Республикӑра туризма аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Чӑваш Ен этнопаркӗ проекчӗ еплерех аталаннине, Лакрей вӑрманӗн пуласлӑхӗ пирки ятарлӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсене хута яма 250 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна 2018-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов туризма аталантарас тӗлӗшӗпе Шупашкар районӗнчи Ясна тата Шупашкар хулинчи Амазони проекчӗсен 95 процентне пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнине пӗлтерчӗ. Коммуникаци хӑтлӑхӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем тӗрӗслеве кӗтеҫҫӗ. Вӗсем патне ҫулсене хывмалла, администраци ҫурчӗсене лартмалла, ҫӗр лаптӑкӗсене тирпей-илем кӗртес ӗҫе инвесторсене явӑҫтармалла, пӗлтерчӗ пухӑннисене министр. Лакрей вӑрманне ҫӗнетес ӗҫсем ҫинчен хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков лару-тӑрура паллаштарчӗ. Парка иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче уҫнӑ, ҫавӑнпа та вӑл кивелме ӗлкӗрнӗ. Аттракционсене, администраци ҫурчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Хула планне ҫавӑн пекех уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене, спорт лапамӗсене, ача-пӑча валли вӑйӑ вырӑнӗсене, велосипед ҫулӗсене ҫӗнӗрен йӗркелесе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Николай Яковлев.